Cześć kochani, witam Was serdecznie w Pozytywnej Kuchni. Chyba po raz pierwszy w tej części kuchni, bo dzisiaj jestem już po gotowaniu, ale jeszcze przed zmywaniem naczyń. I to właśnie o zmywaniu naczyń będzie dzisiejszy filmik. Pokażę Wam, jak zmywać naczynia tak, żeby zmywać je trochę bardziej ergonomicznie, żeby zużywać mniej wody, żeby dzięki temu płacić trochę niższe rachunki, żeby też zużywać mniej płynu do mycia naczyń, jak segregować naczynia i co myć w pierwszej kolejności, żeby na przykład wszystkie naczynia, które są metalowe, zostały nam dłużej ładne i żeby nie było na nich rdzawych plam. No to w takim razie zaczynamy. W pierwszej kolejności, co trzeba zrobić, to trzeba te naczynia właśnie posegregować. O wiele łatwiej jest, kiedy oczywiście mamy zmywarkę, wtedy część rzeczy można włożyć do zmywarki, a właśnie tylko jakieś metalowe sprzęty, takie, na których nam zależy, żeby nie zardzewiały, na przykład srebrne sztućce, czy nawet metalowe sztućce, noże. To wszystko zostawia się wtedy, przynajmniej ja zostawiam do mycia ręcznego, ale zakładamy, że tej zmywarki nie mamy i że wszystko myjemy w zlewozmywaku. Wtedy pamiętajcie, bardzo dobrze jest mieć nie taki zlewozmywak jak mój tutaj, który widzicie, tylko taki dwukomorowy. Takie segregowanie będzie wtedy o wiele łatwiejsze. Przede mną cała fura naczyń do pozmywania. Zobaczmy, od czego powinnam zacząć. Ale jeszcze może zanim zacznę, co jest potrzebne do mycia naczyń? Wiadomo, płyn do mycia naczyń, oprócz tego jakaś gąbka. Powinna to być gąbka, która będzie gąbką dwustronną. Z jednej strony miękka, a z drugiej taka twardsza, szorstka. Można też mieć osobną taką tak zwaną skrobaczkę do naczyń, ale z nią bardzo ostrożnie, zwłaszcza jeśli macie w domu teflonowe patelnie. Oprócz tego szczotka, mniejsza szczoteczka. Ja po prostu używam starej, wyparzonej szczoteczki do zębów. Ona dotrze do takich miejsc, do których tą szczotką jest troszeczkę trudniej dojechać, i szczotka do mycia butelek. Trochę rzadziej stosowana, ale warto mieć u siebie w kuchni. Przed rozpoczęciem mycia naczyń warto też pomyśleć o swoich dłoniach. Mycie naczyń dłonie niestety trochę niszczy, nawet jeśli płyny są z zawartością jakichś różnych składników pielęgnujących. Wiadomo, trochę jednak te ręce będą się wysuszać, zwłaszcza jeśli mamy tendencję do wysuszania się rąk. Dlatego albo używamy rękawiczek. Ja mam rękawiczki, którymi z reguły posługuję się, kiedy farbuję sobie włosy, i przyznam, że do mycia naczyń to bardzo rzadko ich używam, chyba wtedy tylko, kiedy naprawdę mam do umycia mnóstwo rzeczy, które nie nadają się do zmywarki, a na przykład była u mnie w domu jakaś impreza, byli u mnie goście, wtedy już te rękawiczki zakładam, ale tak nie trzeba. Korzystam z kremu do rąk. Kremem do rąk ochronnym smaruję sobie ręce przed rozpoczęciem mycia naczyń i dzięki temu trochę mniej jednak te ręce będą tymi wszystkimi detergentami potraktowane. I teraz wspomniane segregowanie naczyń. Od czego warto zacząć? Warto zacząć od tego, żeby wszystkie rzeczy, które są metalowe, odstawić na bok. Zwłaszcza bardzo ważne jest, żeby odłożyć wcześniej noże. Noże nie mogą zalegać w zlewozmywaku. Im dłużej mają kontakt z wodą czy z innymi płynnymi substancjami, tym szybciej nam się stępią i tym łatwiej będą po jakimś czasie rdzewiały. Dlatego noże, jak tylko możemy, i tak samo inne metalowe rzeczy, nawet jeśli to jest stal nierdzewna, bo stal nierdzewna to niestety nie oznacza, że coś zupełnie nie zardzewieje, tylko że po prostu zardzewieje nam z mniejszym prawdopodobieństwem. Także wszystkie rzeczy stalowe odkładamy, żeby nie zamaczały się w wodzie. Najlepiej po prostu od razu po ich użyciu myjemy i wycieramy do sucha. Dlatego zaczniemy od mycia noży. Płyn do mycia naczyń najlepiej dozować jest na gąbkę, 1 kropelkę. Jeśli to jest wydajny płyn, nie trzeba naprawdę nalewać tego płynu nie wiadomo jak bardzo dużo. Wiadomo, im płyn bardziej skoncentrowany, tym lepiej. Gąbkę lekko zwilżam wodą i można rozpocząć mycie. Nóż jest umyty, wycieramy go do sucha. To też jest bardzo ważne, żeby nie ociekał na suszarce, bo wtedy też, jeśli wytrzemy go do sucha od razu, dłużej zachowa swoją ostrość, rzadziej go trzeba będzie ostrzyć i nie będzie nam rdzewiał. Drewno nie powinno zbyt długo też się namaczać, dlatego że wiadomo, może się poodkształcać, a oprócz tego im mniej ma kontaktu z wilgocią i z detergentem, tym lepiej, bo wiadomo, że drewno to wszystko absorbuje. To też do Waszej decyzji, dlatego pozostawiam, jakich desek będziecie używać. Ja używam i jednych, i drugich, i drewnianych, i syntetycznych z tworzywa sztucznego. Te drewniane są lepsze dla żywotności noży, te syntetyczne jest łatwiej utrzymać w czystości. Deska do umycia.
Ważna sprawa, jeśli chodzi o płukanie, woda nie powinna lać się cały czas, to tak samo jak przy myciu zębów. Szkoda jej po prostu w takiej ilości zużywać, dlatego za każdym razem, kiedy coś umyjemy, to zakręcamy kran. Oczywiście w momencie, kiedy myjemy te rzeczy metalowe, zwłaszcza kiedy są ostre noże, bo zaraz Wam jeszcze pokażę jeden trik, który również mycie ułatwia i oszczędza i wodę, i płyn do mycia naczyń. Kiedy mamy bardzo brudne naczynia, tak jak na przykład moja foremka, która jest już okropnie różnymi rzeczami ubrudzona po ostatnim pieczeniu chleba, wszystko razem namaczamy. Do wody dodajemy też płyn do mycia naczyń, tak około 1 łyżeczki. Niech to się teraz namacza, a ja teraz pokażę Wam jeszcze jeden trik. Kiedy mamy jakieś naczynia w zlewie, kiedy one się namaczają, a chcemy umyć coś albo po prostu nalać wody na przykład do czajnika, bardzo fajnym gadżetem, bardzo przydatnym jest taka wyciągana słuchawka. Nie trzeba tam podstawiać tego dzbanka i wykrzywiać go, kombinować jak go włożyć, po prostu wyciągam słuchawkę i nalewam wodę. I też odstawiam, niech chwilę się namoczy, niech ta galaretka, która była zaschnięta, trochę zmięknie. Gdybym miała drugą komorę zlewozmywaka, te naczynia, które już umyłam, mogłabym teraz spokojnie tam odkładać i potem wszystkie razem hurtem wypłukać. Bardzo ważne, kiedy namaczamy naczynia, żeby w zlewozmywaku nie znajdowały się żadne ostre przedmioty, bo potem możemy ich nie zauważyć, włożyć rękę na dno i niechcący ją sobie przeciąć. Na koniec, przy okazji, tą samą gąbką z resztkami tego samego płynu można wyczyścić zlewozmywak. Gąbkę po myciu naczyń trzeba dobrze wypłukać, wycisnąć, żeby nie rozwijały się na niej żadne bakterie i odłożyć naczynia pozmywane. I to właśnie są moje sposoby na oszczędne, efektywne zmywanie naczyń. Zapraszam Was gorąco do komentowania, jeśli macie jakieś inne swoje pomysły, jak zmywanie naczyń można usprawnić. Dzięki Wam ogromne za uwagę i do zobaczenia w następnym filmie.